for the changing of the guards, who's their leaders, their horses. And then the other thing is that we're going to get over that tick and that's what we're going to do. Thank you.
Casa ya está bien. I
of going to Hyde Park, we doubt each other down the tree. The second thing, I have the honour, the privilege of announcing the winner of both anyway, the Red Sword of the Lifeguard and the best of the gunner. So please join me and in a round of applause for Gunner Joseph, the winner of both awards. Well done, Gunner Joseph.
אז כן, אפשר לעמוד כאן, יהיה כאן טקס עוד מעט שבו התזמורת יוצאת. כרגע יש טקס, זה נראה כמו טקס מאוד מיוחד, אני הולך לברר את זה עם אחד החבר'ה שעובדים כאן, ועד אני הולך לספר לכם בדיוק מה הסיפור. Thank you.
Oh,